Ngumat ngaton kanon iti presyo dagiti construction materials kadigiti nga gondaway natket na ngasawen. Di kiti narigati agpabalay tatta at nangato kanumiten iti mabayadan iti materyales apo iti panagpabalay. Panagpabalay na panagpataod iti negosyo. Ayan. Hindi man makidamag apo iti binyeg ti ekonomiya. Ganyan kasapay digiti magatgatang apo iti construction materials. Manipod kini Idol Dennis Gabriel Alipio nga nakapataod miten ti negosyo na. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Adiyo pa iti summer season nga maripnan iti palag nga ato iti presyo iti construction na materials iti lain kalman Idol Bernard 5 peso iti laginaan ti presyo iti semento manipod iti 240 per bag itangkit magatang 240 pesos per bag sigon gaglaklako ket agbali-bali iti demand iti semento agabot masiregen iti summer season so tagapunang limato iti almost 1% kay di construction materials iti agdama kay tuloy-tuloy iti panagag nga ato na mangnamnama kuna iti laklako iti construction materials nga iti may abulang iti marso posible ngumaton tupay iti presyo gapo pa lang iti panapektar iti demand iti petroleum products kumus usar iti panakitransport dito nga tagilako kay iti probinsya iti entero Pagilian iti agdama ito na Bernard pati pay dagitay landok kita iti nagginana iti 5 peso per piraso kada itay landok nga mosak iti panagpabalay kuna dagitay engineer kinadumapay nga aramid iti balay nasken iti panagparamid iti balayan sa iti nalakapay iti presyo kuna daan hanga mo bawat presyo di kat ngumingina sa gapo nga narigat itagpatak iti balay kaya ito'y panawen. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aramen. Maraming salamat Idol Dennis kadeta ka update manipod apo iti presyo dagiti materyales kadigito nga gondaway naku pangina kanon apo iti materyales. IFM News.